Croesiad peryglus, cyfle cynnar, arbediad rhagorol. Wel, y Rhediad yn hwyr mewn i'r cwrt cosbi gan Matthew Delaney. Mae e'n methu credu fod wedi methu fanna. Petai un ochr neu'r llall o Jones, mi fydde wedi bod yn gol gynnar i Caerfyrddin. Nagel yn hir lawr ca. Scott James, dyw e ddim wedi gwneud i, mae Webber yn cyrraedd y bêl gynta. Webber yn sgorio i Lido Afan. Y bêl hir uniongyrchol yn dal rhywfaint yn y porfa ac yn twyllo Scott James y gol geidwad, ond oedd Webber yn rhedeg nerth y gwynt ac yn rhwydo'n gyffwrddus gyda'i drod chwith. Dyson, camgymeriad ganddo fe, maen nhw'n newid cyfeiriad y chwarae ac mae'n ras rhwng Delaney a Johan Evans. Evans mewn y cwrt cosbi, mae angen bach o look arno fe, yn parhau i fynd, geith e ail gyfle, mae'n mynd i'r llawr ac mae'n gico'r smotyn i Lido Afan. Matthew Delaney a'r protestiadau, mae e'n methu credu penderfyniad Ieuan Lewis. McCreesh yn erbyn Scott James. McCreesh yn rhwydo i'r tîm cartre, yn dyblu i mantais, rhyw 2 munud cyn yr hanner, cyn chwaraewr Caerfyrddin yn cosbi i gyn glwb. Nagel a Jackson Hall i fyny o'r Kevin. Mae'n cael ei helpu mlaen pwysau ar y gol geidwa, mae'n ei gollwng hi! Ac mae'n mewn! Wel, Johan Evans efallai gafodd y cyffyrddiad ola, ond y camgymeriad elfennol gan y gol geidwad Scott James yn gollwng y gig gornel, a dwi'n meddwl ta Johan Evans gafodd y cyffyrddiad holl bwysig. Hambury ar arwydd. Hongian y bêl i fyny at y postyn pella. Mae Casadi'n cael ei giro, mae'n taro'r postyn. Y gic rydd yn hongian yn yr awyr. A'r peniad yn taro'r postyn, a mae Caerfyrddin yn ffodus nad ydyn nhw wedi ildio peder. Mae gan Casadi gweithio'r bêl yn gros y ca tuag at Greg Walters ar ergyd o gwaith da gan Aaron Jones, yr ergyd gan Tom Dyson. Roedd hi'n hedfan tuag at y gornel ucha, a gwaith gwych gan Aaron Jones yn y gol. Dyson. Sam Parsons, y Rhediad gan Liam Thomas. 2 ar y postyn pella. A mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell. Mae Caerfyrddin wedi ymdrechu'n galed trwy gydol y noson. Ond dim byd yn mynd i fynd i gefn y rhwyd.